Hi, Bernie. Oh, hi, Tom. Oh, Tom. Neil Jack Hart, well? No, well, niet zo hard gevoelig erin komen. Achter mijn stoel is nu met de zo, wat ik hem tachter te hoort zo. I don't know, fek meer ballen. Spek me just now. Okay, slaan. Right, Tom, phone. Hallo, Koelgant? Oh, Jack, wie... Kert? Kennard? Ach, Jack! Damn, what? Get us us. Jack, glusach een rag wat het zien. Is nog met stuk gaan schachten. Nis, kid op my lad. Nishiverni, toga das raya. No, Michal, Sinead. Gelor, ik hem schien en love, just zijn een kreet tras non om. Mata, een galer, Sinead. Wanneer je hoort mag je gobber ik naar café. Nishiverni, nabi roch roer ver. Birset, machine tijd. Agus niemand kint bij nos maar bij. Dan wil gewoon in de vlot tegen. Het is misschien wel zalige flesje. Kom in eten allemaal. Gewoon niet krochen is dat leid dat. Agus maar dan 14. Ken wat duwletje we gaan geven. Michal, de café la recht Amsa. Niet meer naar Hollands. Gewoon niet. No, Michal. Terwijl de cream Amsa naar een café sha. Agus kom je er hoort, kan de customary. Bernie! Jack, wie me heb gehoord kort soort. Oh ja, tarstech. Wel, een kop aan thee en koffie. Gulle ta bronnen voor je. Check gelor. Bernie, vecht. Ta bronnen toe liggen cheese, maar ze. We gaan eens komen vissen. Bij me zand delen lesje naar welk kind. Jack, niet meer alles. Zijn een goeie mens ha. Oh. Wel, aber laat. Right, well. We me gar laat zet, want maar die laat de glaantje. Nou, een schilfad in het jaar. Wel, tas een kind me hier laat. Wat, ik heb geweten met Hey, van noemen de is Bernie. Kijk hoe we les dat. Roortje naar rode kind achter rood? No, je roort. Het komt of in. Gat geen prever de nish na gebleem want. Kijk ik gewoon zo as. Goed kursie aibre. Bernie. Beide groot zit ik hart am rode kind te raal laat voor je river. Look, say she is. Bhíl, bhís le an móin ar feúpla nóid, Cá gáil siar chu go teach. Oh, is Nancy. Ja, maar waar zal ik nog birsadach? Glad let. Gur maat. Daniel. Hi, Daniel, 1 second. Oh, Nancy. Ní féidiring bheith mar seo, Cá mé láta. Kintje? Huh? Right, lad. Get a has to which raw. Ní mé an ann láta an seo. An féidirm castá le ní Stanley? Well... Héis am lón? You saw him. Oh, okay, Martian. Tifn with an phob. I get 3? Yeah, it's all right. Hello? Oh, Jimmy here. Kech will do. Well, chance gwil, you know, London chod different on archa. Gwil, what nis musir shat on? Níos hamadúra sír sé, Bernie. Ach is cínte nach bhfuil anadach duine bháin na meas na milliún mar a dtí, Túair sír sé sin más meile? Ja, well, shut marana gmachan, kinal shot tinish gmasha. What nis kutzen to ha? Tá mai ceappa gúil na rátaí galar críocha hard cean in Éden mar sílim. Galar Cree. Oh, all right, yeah. Take him. Yeah, so you won't have the legend is Bernie ach fannacht to say. Fannacht. Yeah, get you donor and Kane. Donor. Like transplant. Sinead. Oh, Jack. Oh, can I do a short? Two them is playing a style. Oh, well, which Marfach? Nah, Neil, lad. Ní sin á raibh sé récha. Áiríad a Bernie Neil. Jack, tá sé seo ofasach. Well, bhfuir a big bheith mé dhéana. Tá beo.
Well, tá rud amháin. Rud a bit. Na habar le héine mar nílas a géine faoi. Right. Well, na rúta le táma fiú. Ní rót agus ní sé gestam tá a ráda seach an nurid. Jack, bit gur chóirgad mé, bhí sé promotion le chéile. Bhíoch. Ach ar aon duine eile ar dam ní heastamum gomach is ag tám faoi seo, ok? Well, mar sinna táid. Sí. Ní léon cheis faoi seo. Cai tú gealún chum an istéireach Bernie nach nearú tú tadal a duine. Ní ar má focail. Tá má gola go mat a hospital inmh. Oh. Yeah, sinna fága me mí túair me seachtainna mar sin. Ní lánach testna sinna méid. Right. Oh, Jack, the kids nach rud a big bit níana. Bernie, gur a míle má het. Cadú héis bheith an tuiscinach ar fad. Hi, bhí ri má stuff an sin na ní agus bhí nóid am. Berlim do gonne ha as me chiistena. Angela, ní mé géirí go cuasaí mar seo. An féidir an cup an té nach chud nó a cint. Go más me chiistena dút me leat. Angela, cá me leirt leat. Nela dhé gom le réit leat. Angela, please, na dolas ma bheara le seo ar fad. Tá tu a golas a bhíor. Bhil ní maithlam de chirop leit. Angela, ní mé I géirí go cuasaí mar seo adrin. Ní rá an dar ra am. Bhí an áiteo mar a bheith rópa hartar mo winnéil. Is seo mí ra a bhí agad, se has a seo, agus maithe téise go. Hastig mo chud sir se weim. Tá mé rá ógó seo. Ní ra mé réad an ragrocht ar fad. A bhí tú sésta go mín sear hiú bhelí bhói, ar bhile a hart síirse. Níl se sin féráilte. Féralte? Cétas le bheith cantar féralte. Sin an tain bhealach gur féidir mé a bhí nach chuid. Hastig go a bheith sir. Sir. Agus an sílan tasa go le cín crédan sin dáhéideid. Agus léhfuil an ponta de fóca. Bí cantar hir sin sin. Níl da had trobladí a táseart a gisí. Hi. Hiya. Is hí me go bheith na se hólú sin a ríist? Well, tá chuid bhar client amach an taobh seo an fós. Tá seo céad a cumad am bhfuil? Canar tá agad bhfuil ásar an bhhéitear. Yeah. Just, well, tugus seo amtán. Tíige. So, sean go bhfuil cruineagat an chuidead go ná mar sin bhfuil? Well, mar Harlíns níl. Fiúr an deir seachtain se caite chahar chós an achanach, so tá mé tosna bhfuil ar seachtain leis tíirech. Well, tá mé héon siar tróna nach chumáid. Go le tá chun an Franca chusúling ailí, tá go isteach go ddíra chunéis an tucha leom. Ní dóilm gur smuoine mai sin tam. Ar a Jane. Tás go d nó se leat. Tom. Conor. Ní lánach scúnan agus spéidir milkshake? Nis cén dochar dhéana sin. So a gacr agad? Well, tásúlan go bhfuil, Golia. Sean litir go Mr. Willoughby. Dear Clinéhort sus gan dáta. Thanks, Sinead, agus feic má thuin teachtal seogan mar sin. Agus éis Jack má bhín aon ceist agad just chuirt le garm, okay? Thanks, Sinead. Brandon Jack Barton bheith gimochtá a gáil an train. Yeah, okay. Slán. Slán.
Daniel, tá sé anjacar. Aber leat. Well, tá anchean amart. Ach an lá sin san óstán. Bhra mé gur am mé cara I grúchas. I grúchas? Sa gapan tú sé is garmsa. Ó cáid mar sin a fleanál agus an sin go siúlá macharam. Ní rá sé gist am siúla machart. Ah, so cínál timpiste bhí mar sin go siúlta macha ba. Tá is satan ar bheith. Cheap me gur hiic me de héal Nancy. Agus léagar a dul mú mór. Daniel, cai tú a hiiscint. Well, is fad an lá ó bhí meile éanaar. Ní héchas an ábh mór mis a churid mar hagadeach aige. Éislam, hána tú a níor a dúarm leis an lón sa seomra agus an champagne agus chuile hort. Ní rá éon chuinam leis. Bhí sé ceap a bheith surprise, Nancy. Well, tuigem é sin níos fearran is. Ach, ar an lá, bhra mé faoi bhrú agus. Hic mé nach bhéting é dhéanamh mar sin. In óstán I lára lé. Brianna, tuig minn scéal níos fearran is. Is tá brán arm. Ní rá mé ach a géirí bheith anric lam héin, agus leat sa freisin. Tá brán arm sa chumá. An fecim ceach ó honrachas a táta mar chuine. An maithe tú go mai. Bernie, níach tú meic le gaiir tíhacha. Siún níach sé seach gaiile le Jack chun na tréáil. Yeah, tá te sin bag na chábhair a chluochain. Trí bhuachain amsan teis gus níl déana a deach ar a mobrúnsin. Bús ag deltaid an taige, chas tá sa leis a móbail. Bhfuil bhíil, ní te sin soach má. Dé tárá nach bhfuil. Bhfuil san, ní man ná loch na lefína bhainte sa leid na leintí seo. A choil se gan an popfáteag Denise, ní láir gur hadile. Well, sé más gan scoile leis. He, stoi go sé heappa go ar bhág an heicníis, há a go punta a héin. Brenna, sá an brúch siar ag fleitbeh mó teán. Má hangin teis nechan seo, abris go mé thóirt, right? Right. Ó, Míhal, salne me tú. Yeah. Well, os cancer ostí táid. Bes gáin tá céim ar an áte agus bes mainúir de hís nóáilisteach. Well, chi me go sé an socraíine seo, a ví nach an garla bhí a Jack go geag mar sé sin leis. Yeah, bé, na thug sé leis blá líach. Well, sa tí atás cenáid bheith an anach a rainú, well, cimid éis an íonna fiú? Yeah, ní chuoine mé a gcuisneir ceach leor. Right, well, bhí sé mánta is mainúir nis lu seachas má, mar be an déile leis am cins. Síráid, yeah, feice mé báú. Right. Well, Des ru ag go spin mar gan cins? Bherní tá brn ar an bhéime chofad a sinnach, níor bh mé an táime gáil hart. Is dócha gúil neart leanna suas le déanamh? Tá leon, neart. Right. Mchéine, ceach gaid leis sinad agus an bhain tá gagrú na bainse. Ceart go leor is dócha, níon sin si mór an chumsa. Tá gon na chalíní nó go mór leis? Ó tá cinnte. Bhil sa Nancy, rud nar chéine mé go dtíis? Ceart? Céfs me steach? Camas na níáil isteach na bit mu le gimi? I mí céáid? Ar máis. Am dings á go skippaí? Nis. Bin holró den is, ne? Ó, tá sé sin táhharcas tá gur míle maid. Segus agus chuine tíí teachchatí. Gur mí mágad. Tá fáil. Mar leabhartas. Ní fuúbheith éige ar tips anmhaí cleachta ag daoine hart an teir sin chora bé. Ní ceach sé go techa mór be. Ó, mar sé sochtéirí. Ceirtána chairige ar réon chuig, agus ag títás mar bhfuil me námach a deirgid a chairm éon bhealachas meile an tráiseach má híal. Well, sport a scéala. Sáchráid. Sáchráid, bhánam? Ó, mar sin héin, ní le ráid a chathart go fánach. Brena go mu leisceala tis a bhhailm síáil a neice le muí mar a bhiste le. Ó, bhfuile a héra. Ó, go dúgadtí a feit. Go dort sa má? Me chu a séad ag an Merchant Hall. An gádaí bradach sin go hémas ó cáin. Agus go múna ná ménar sé. Agus an sin an dhéancí dúdal den í héine scuil éige le guí. Mos choí dhéanceach a banú? Guí tuirecht sa béiciú? Head an ní rútí le ceanúirsta sí mocht rúirt. Ní me sí lá luhamsa. Am nach mór a cúbeh samsa a héna débich sa gaí? An mu go gapan seo rá go leancair chaite machchan seoice. Ní rútí gaidíomh belam sa gur sí go gimime chorb.
Nol se bide chaile. Ó Tá go lá an óla feidir, ceanní be go bháinna le bíide. Agus am sa freisin feidir mar sé heile ar sé tiltte go maitham, éis bheith géisteach le seafuid an nótí sin há. Am siúgur fáte san go gatúisteach le pí eile. Bhí hab siúgur job dom tá gis cin forsta. Dúáis stún táte daid. Hnéad? Well, actually, by coffee, I'll go. Hey, mi húla Jack níos dúche. Bhí sé gáil sa heicne rá? Yeah, that's fair good, Jay. Tá gáil brisiú bhí agus tóchaí. Stoi. Sigam. Wannig me tosa? Caint le Connor? Ó, ja, well, tá mé caint fós. Ó, teigim sin nach. Ceap me gra sé hart atraf. Ó, tá, well, tá mé gírig me maid cardúil. Okay. Mé caint ar golid na pizzerí. Oh. Sure, Nish. Ah, come on. Go míle mágad. Right. Tomaat. Ach, tá mé cinnti go bhfuil scéaltí níos mó go bheith muid léana sé. Ce chun sacraí banna sé go raibh mar ampla. Well, tá dul chun cín Jane tagin faoi dhearra buchas le dia, agus tá héna go síos go cíirí an deir seachtainna. Ó, síos a galí. Well, aber le hégar an na choratúrisce. Jane mé sin, tá muid go isteach go chucaí ag sipadóireacht. Ó, beag sé sin go húntaach an baiste. Tom, maidir le Connor. Ja? Well, tá sagam nach éon chuid go gnósa é ach tá sé an leocaíoch fi láthair. Agus níorhil am gan ggart ófaí é. Á, tíigem. So, bhí chuinú amán is ríist. Well, bhí chuinú gur cheasan chud a chóirca Eddie Stave a réchuí. Róise, níl dad na snéad i ggéire go mis le go máis. Ja, ach mar mochtach go go dtí an lá hain. Agus do landlacht na lead an, freistí amach sa hort. Róise, bhar dad, le candles. Ja, chuir amach se ná dhéana. I mean, níbhah sé gur sín móríon agus na lead amach, ní simach? Ná bhí roi chin sa bhí sin. I mean, there is olcar dad. Ó, aibre sé rian tá mar ráleat. Níl sam. Ó, rianna, just cuioine lá a bheith chains na lead an. Yeah, mar sin hain dó. Look, daar mar sin na lead mar tis a sásta. Come on, rianna, ní chuil lá fós is diad. Come is lá cartaí an go. Aye, a plan á live, Will? Yeah, just to care about, pick amach brogus really. Well, ma tá ein cúna bheith tá agi go bhfuilm. Not backlash until you just, bugging excited for the look. Oh, Denise, bhí mé héananig slíon brenn ar rins brochures inniu. Oh yeah, for to Tilon Travel Agents, Oh no, ní an cant a giste Carney mint. Carney? Yeah, nach chud sé hárámas go macha set wheels brafut. Oh, Mac, níl fiú mi cheadan os umlan am. Dear Marcus, nach ra nach Denise go máins go hang na two-seater Merkson. Céir hen? No Jag, tá sports edition no mac. Éist a bhac, am cin tell, all right? Yeah, sure. Marcus, tá mach an egscuilte chumlaat an imón inis. Well, ma chahan túmacht, cai túmacht. Gur maithad, feic mé ríist túir. No, ma siirtá, baú hen óachas. Gur maithad híle. Ba chu tríanna dúna. Cai sé go sí chur agal in agan ar an tuirt. Stogan nabar sin bhád? Well, mana bhfuil mar an ggéala go téhí cáin leat ghlachan se síaltaí, Caiitin na hamas agus na háis an ligi jaarú má sa téip, ceann na néhan eile cáinte fleisán. Déach si bheith tamil ar mar sin. Cos gátíí sin sin go bhaciite. No, níor bhhailm chur stachar siú fac me go fóile. Agus sin é se sort sílhíet, a brethní ó háchrid. Am sé tosa dhéad go dochirte cantlach, gus anú sé spáirne bhar am siúd. Ní mar sin a bhí sé charbe héimeis. Bhí sé thar bheith lách. Cailú Lester chéúir an nora. Ar a bhí sé go bhaid go mór á cailún fearil chupla blian óchin. Clembacht. Ó tá sé go lá héimeis gur an chrí briste na ní. Agus bei? Gus hanúile fu dapa go dochar roiid. Agus demní an bhíad caite dahosíocht, ha? Gus hanga ní sí misúirtinú. Neri bhí muid cháil súlas. Bhí muid capú go ben dahhéna vís na cuairse. Géise go sin se. Anú cegarí go muidir. Ní a saine géanú gandal a bhí á. Ach man mar a gé dahú, lémar chu tú dahéar agus nera chu túáine ro. Bhí sé ar bhuiine chu deas agus go sunnanta gus a chasaíochtta de siúlaid. Agus measú ní sé héimeis bhfuil mór annach go páirtan se san áitse.
Ó tá sam bhór chopla duine bhras narú nach chanú tamúide chun bhaimteach an si gé dáitiile. Áhhéid, hechasteach a scut. Tá ggóidirráin. Marrán is úte an craicid an níon. Sin enis, an sanna bhaid bitches crúnta a hiúil buíchan na marí. Wacha héimis. Níl is het cechineach an síla na sin. Is sáteach a síla héimis. Fi sé ceistem sa bheith bháin altra. Ó léasta suasa golabáin agus mé go le hiúmra agus siúmra. Las be sé mór mílcha cínt New York. Mar bheith Florence Nightingale á. Ha? Seanna sa deabú scéing de bheith, cad a strapala de gáú le teán. Iste féil. A cogar. Seans go rá planan í mór a taon am cínt. Amsa? Se. Am sin ní raibh. Ní raibh fleanna ní amsa. Ach ní raibh cheappa díomhan. Bú gahin deirim mú híad hús sa teachsin. Níach am bhfuil a códaí. Sgun dan leanú ná póstí ceartra. A chu dheol. Bés an chuid si brabáil fós head. I mean, Misha is sports car. I can't find sin in oceans. Stoig heb se go dainach ra sinna méid. Oh, agus mar dan ó. Is tóca go bhéach sé hain carspin a bheith inte. Tá sé eisteach nach chuil. Ceap an daine ar tú slád mór aige me a chuid 5 níl gréití. Ach smálas go minic mí tú. Sam sa tás. Sin sin tá Angela. Scutar sin? Tá fúnar hí mé warú. Sm le ceir a hain líam. Ní chum ein bhil anar hí. Brana, ní rudí go donna sin niste níos bhfuil. Well tá ceart ag í faoi mó wathair. Nuair díla man áit, be si sin níomach chu deirigad agus ní bheith deir go dó leis. Cén fánach féit le rudí fánacht mar a bhí siad? Siúta níos, sa síos. Is má copain deas téart, right? Ha bheith fanna bíart a hardla má meidú? Ó, níl sam héile. Tá mar a géir dóile fá me tú abda amach go bhma tú dearna inú. Ie, go leis gan me. Oh, Sean, come on, let's go. Tá tú áráis, ce chuil tú, Daniel? All right. All right, it's been a maid. Well, Brenna, tú níos fear ná ráis chumsa. Thanks, Sean. Come on, let's go. Brenna, héile camis fe gynna. Tá Tom lan útans. Yeah, look, all this. Ctí deas me le tíanna? Just rubber like a vecum here sa techaí, okay? Iwa. Iwa. Dearn siad go réit an té 5 in tíl? Yeah. Ach ní bhlá raibh bra láidir. Yeah, well, mis a bunk, agus ní leon duine nó ein rud in an carúlam. A Denise, be chuil ar tá? Chuir íre, fang veic tú. Seo. Hi, Mac. Hiya. Inskillen sneer. Keert? Fi ná cai se ggóil. Oh, yeah, tá mach an gléach chu ar mórach. Goile Tá mé ceap goil Padraig smíal gur dó móchar. Tás áit si rá goil nach an tíach snáid. Just legas, all right, Mac? Okay.